If you guys have not subscribed, mek sure seh unu do dat right now. Daddy, good morning. Morning. Mi a go go back up to di college now, yuh know. Yuh nah go see mi until 2 weeks. Yeah man, dat good, man. Proud a yuh, yuh know. Yeah man, just mek sure seh yuh a get yuh A's dem same way and dem something deh. And nuh bodda go a college and mek no bwoy ramp wid yuh, yuh know. Yuh know dem bwoy, college bwoy a gwaan, yuh see mi? When yuh nice and pretty, dem waan be yuh, yuh understand? So just mek sure seh yuh straight up and everything good, yuh see mi? Daddy, yuh know mi already. Mi nah go a college go focus pon no man. Mi nuh have time fi dat. But Daddy, yuh know seh mi have something fi seh to yuh. Mi know a nuh my place, but yuh need fi get one girlfriend now, yuh know. Mummy gone a foreign fi 5 years. Yuh nuh see seh she nah come back? She married, she have kids, she a get her citizenship, and she coulda easily file fi wi, but she nah do it. So yuh need fi find one girlfriend and be happy. A true, yuh know. True yuh a talk, man. But mi just a gwaan easy, yuh know, until di right person come, yuh see mi? Later still, mi a go go now, yuh hear? See one piece a money yah, man. Dis yuh probably can keep yuh back till yuh come back. And if yuh want no money, no more money, yuh just call mi. Yuh see mi? Alright, Daddy. Yuh just call mi. Alright. Yeah. Take care, yeah? Alright. You too. Right now, mi nice. Mi nice. Mi nice. Dis one can look like dat. Yeah. It nuh obvious why mi look so? Why yuh look like dat? Yuh nuh even ask mi if mi alright or weh mi a come from. Yuh just come in and siddung vex. Yuh nuh even come greet mi properly. Really? I'm sorry. Why are you coming in at this time of the morning? Something happen to di car and mi end up haffi sleep inna di car. Again? Every week di car give problem so? God, man, mi nuh like haffi a explain miself to yuh every minute. Mi nuh like dem, yeah. Yuh cyaan spend one weekend at home wid mi? Mi cyaan stay home at weekends. Yuh know dat. Yuh know seh mi haffi deh a road. Yuh know dat. So why yuh a behave so? A mi and yuh pickney. Yuh like fi see mi stress? Stress? Wah stress yuh? Mi do everything fi keep yuh at home, yet still as yuh friend call yuh pon di phone, yuh gone. Brittany, Brittany, mi honestly, honestly cannot deal wid dis. Mi a tell yuh straight. Mi tired a dis. Mi tired a di unnecessary argument. Yuh not even want, honestly, let mi tell yuh dis, Brittany. Yuh nah turn mi on no more. Mi a tell yuh dat straight. Really? Brawling. Yuh nah turn mi on. Really, Ricky? Nuh come really Ricky mi. After mi buy so much lingerie? Yeah, yuh buy di lingerie, but yuh not even use di Ensure wid it. Yuh nah use dem something deh. Brittany, when mi did just meet yuh, yuh know, yuh did nice, yuh know. But mi nuh know, somewhere down di line, yuh just a go down so, everything just a get boring. Yard boring. When mi deh yah so, mi too miserable. Too miserable. Mi cyaan even get fi be a man inna mi own house. But babes, yuh know how much morning mi a try fi wake yuh up? And not even di bwoy nah get up fi mi again? Well, yuh see wah mi a talk bout. Yuh see wah mi a talk bout. Mi nah no feelings fi yuh. Honestly. Ricky. Cause when mi go a road, it turn up, it ready. It ready. But Brittany, let's just stop fool ourselves. Right? Wah yuh mean? Why yuh a deal wid mi so? This nah go work out. Honestly, it nah go work out. Wah nah go work out? Yuh waan know which part mi really a come from? Yuh really waan know? Of course. Mi have a next woman. Janice. Yes, da same girl deh, Janice. Mi have a next woman. Janice, yuh secretary? Janice weh nuh have nothing pon mi, babes. Nothing weh yuh, Janice really nuh have nothing pon yuh. Wah she have pon her work. It working. Yuh a tell mi seh 7 years out a relationship, yuh ready fi throw it weh, mi willing fi start over. Please. Out of dem deh 7 years, how much a dem yuh mek mi happy? How mi fi know? A nuh mi have yuh feelings, Ricky. Exactly, yuh nah tek di time fi find out if mi happy or wah mi a go through. Yuh nah tek di time fi know wah a gwaan inna my head. Yuh nah do dem something deh as a woman. So, right now yuh feel like a prison mi deh. Ricky, how yuh fi deh a prison inna yuh own place? Yuh go as yuh please, yuh come as yuh please. Mi cyaan even talk to mi mother pon di phone and yuh nuh argue wid mi, Ricky. Really? No. Never come in here fi this. Mi waan have a decent sleep. I'm tired, literally tired. And mi don't mind if yuh just give mi some space. Let mi have a shower and sleep. Mi don't mind yuh just, inna day when mi wake up. Seriously. Alright then, Ricky. Yuh see, because a so it a go, mi a just try mi best and find somewhere fi go catch. Yuh nuh haffi do dat. Yuh can stay here, but just know seh when yuh see mi dat woman, mi ain't deh. Yuh can stay here, 'cause mi cyaan manage heap a chatting wid di people dem, yuh know. Mi cyaan manage dem a see mi and a talk to mi and a seh, "Ricky, yuh a wicked." Mi cyaan deal wid dem. Honestly, mi cyaan deal wid dat. Mi just waan fi be free right now. Mi just waan fi enjoy myself. I just wanna be happy. Yeah, yuh know mi happy. So just, di bed big enough, it's a king size, it can hold three, four somebody pon it. So if yuh see mi, sometime yuh can deh over yah so wid who mi and yuh over deh so a sleep. Yuh know yuh heartless. Yuh really waan mi fi siddung inna di house, sleep pon di same bed? Brittany, just stop now. Please, stop. Stop. Yuh nuh gi mi no chance fi talk. Yo, yuh know what? Let mi go have a shower, 'cause yuh see, what yuh and yuh talking, yuh just a get mi upset. And mi nuh waan get upset fi yuh. So let mi go have a shower. Yuh really nuh waan work this out, Ricky? Work out yuh backside. Go learn fi work. Work. Oi! A weh yuh deh? So yuh tek so long, mi think a lost yuh lost. Yeah? Yeah, man. Mi a come. Mi have too much story fi tell. Yeah. Mi think yuh lost. Mi think, yuh know seh, mi think a down deh so. Come here. Wagwan. So wah yuh deh so a do? When mi a hold out di ends, likkle man. A who dat? A mi friend. Mi girl. Yuh girl nuh know yuh like dat, man. What kind a bushman style dat, boy? A mi friend, man. Yuh can give him fi help yuh. But But yuh seh, what give it? So mi ask somebody fi help mi, nobody never help mi. What is your name? How yuh waan know mi name? Tell her about mi now. No, sir. Yuh a countryman, man. Yuh talk to yuh girl. Sure, man. So what is your name? Why yuh waan know mi name? My name is Jota. Tell her seh mi a good youth. I know, mi nuh know if a good youth or bad youth, but a mi bredrin. Mi a nice youth, man. But mi nuh too waan no man, a nuh man mi come down yah fah. A work mi come fi do. That's why mi nuh too inna no long talk. So, like, yuh did like her? Mi have one, yeah, mi like her. Mi see she look nice. Mi have one house so mi can rent her, yuh know. Di room over di side part. Mi nuh come fi rent place, mi come fi stay wid mi cousin. So wi a go stay wid yuh cousin and work? She a go stay wid mi fi a while. Wi nuh ready fi no place yet, but she a go stay wid mi fi a while. So when yuh ready, she can come over deh, come. So when mi ready and everything sort out and settle in and she save up likkle money, anytime she save up a likkle money fi get a place, mi will link yuh pon dat. She can go and rent di place. No, man. And nuh haffi give mi no money. She a go go and build back wid mi fi a while. Mi look like mi waan somewhere fi live, yuh ask mi bout rent place. Okay, good. But mi like yuh, yuh know. So if yuh rent di place, I don't know. But yuh look mi, yuh look mi, nuh bodda tell mi seh fi rent place from yuh. Yuh can go and, man. She just a go go and build back wid mi fi time. So yuh have place over deh fi she stay? Yeah, she stay wid mi. Yuh stay over deh? I want to your friend. It's cool, man. Yuh can give girl a room. Tell, talk to girl. Sir, if yuh carry di bag, yuh carry di bag to mi and talk. So di bag mi a carry, so wi nah reason. My girl, why yuh move so? Yuh move so miserable. Mi tired. Somebody cyaan like yuh. Wi can tap it down a notch. Mi general still, yuh know, but if yuh just nuh like him, yuh just nuh like him. It's cool, man. Dat mek yuh look like seh. Weh yuh come inna middle like dat and go, come back here so, yeah. I don't know mi. I suppose mi waan walk over here so. So mi cyaan walk and talk to yuh, and yuh hear weh mi a seh and talk to yuh. Mi buy a beer right so. No, mi nuh thirsty. Mi did ask yuh fi beer, mi nuh waan no beer. Tek yuh beer. Mi can just get back mi bag. Remember, if she want di room, come check mi, yeah? Yeah, man. Nice, yeah? Yuh look somebody hard, eh? Yuh cyaan come back and still come out wid yuh ignorant self. But mi nuh waan no man. Look how much things man do mi already. Mi nuh waan no man, man. A dirty Rasta bwoy. Mi look like mi waan no dirty Rasta bwoy? Look how mi look good. Oh God, I'm tired. Yeah. Di likkle help did good, but can I put on mi bag so? Yeah, yuh can put it on, man. Yuh did call mi nuh tell mi, 'cause mi know seh a bar work yuh come fi do. But wah gwaan fi it really, sorry. Di man did seh mi can start Monday, so that's why mi come and a try fi settle in so mi can know di area and so. Yuh done know seh yuh already family to mi. So, mi a go sleep pon di bed and gi yuh product fi set in, yuh just go and build back in deh. Alright, 'cause di bed nuh so big. Alright, wi can sleep pon it too. Mi nuh really have no problem. But every time yuh get a way and yuh work yuh way up and work yuh way up a likkle, yuh can get somewhere fi rent. 'Cause Juta, him might seem so and so and a talk so, yuh know, but yuh can get a place from him fi rent. Yeah, man, mi glad fi di likkle help weh yuh gi mi and everything. Mi seh wi a cousin and cousin all over. So, yuh know, and yuh always a come through fi mi in times of need. Plus, yuh sure seh dat di man deh, yuh sure seh him nuh wi try something wid mi? No, man, nuh chase him look so. Looks is deceiving, a good somebody. 'Cause yuh see, since mi come round yah so much years now, and deh yah, any likkle thing mi can call pon him, him never try nothing wid mi yet. A good man so. If him nuh get somebody fi rent di place by then, mi wi check him and yuh get di place. Wah happen to yuh, man? 'Cause yuh nuh normally let yuh go nowhere at all. How yuh up yah? Look yah, nuh bodda go deh so bout Ricky. Mi and him, him tell mi seh him nuh have no love fi mi again. But di fact seh mi nuh have nowhere else fi go, him seh mi can stay inna di house until mi find somewhere. But mi couldn't stay deh no longer fi it go reach to di point weh him a carry new woman pon mi. So yuh know wah mi do? Mi just lef. Yuh proud first 'cause long time. A shoulda mi. Which kind next man yuh fi, so yuh and him deh out long now? Yuh and him deh out long, yuh know. And him want yuh and him lef, but yuh still stay deh. And him fi carry woman, him fi sit down and hear, not even sit down, 'cause a different room. Hear him a gwaan wid himself fi next woman and yuh fi feel alright? A right thing yuh do. A right thing, 'cause if a did mi, if him do it wid mi and run di risk wid mi, mi a chop him up in deh. Clean, clean, clean. So better yuh walk away from problem. Distance yuhself. But yuh see, like how yuh come down here now, yuh come fi work. Work. Stay far from dem man yah down yah. Yuh see dem yah man yah down yah? Dem woman nuh sensible. And dem have dem woman, but when dem a look yuh, dem a tell yuh seh dem nuh have no woman. A just yuh alone. Mi deh yah long time, mi a tell yuh. Yuh come fi work and elevate up yuhself as a young lady. Elevate up yuhself. Work. Get yuh likkle place fi rent. Stick by yuhself. Mek yuh come to mi. Mi yuh uncle family, mi yuh uncle friend. Go embrace wid mi. Even if yuh other people power, mi nah stop yuh. Know yuh limit and yuh boundaries wid dem. Nuh go a yuh place go give in to each and everybody. Cause yuh see dem, nowadays, yuh nuh have nobody but yuhself. So careful a weh yuh a do. Mi just a tell yuh, mi a put yuh pon yuh guard from early. So weh yuh a go deh yah now? Mi tired, yuh know. Remember seh a long travel mi haffi do. Yuh know nobody can call. And tell dem fi yuh reach and road yuh a go. Remember seh mi and di dutty bwoy alone did live. Come, mek mi go show yuh fi bathe off yuhself then. Tek out yuh clothes and mek mi show yuh so yuh can go bathe off. Come, mek mi show yuh first. Come here, go. Waan see. Mek mi show yuh back. Mi tired. Brittany! Mama! Brittany! A who yuh bout Brittany? Brittany nuh deh. Seh, I can't deal wid mi so. No, no. Step back, step back, step back. Who yuh be bout Brittany? Brittany, Brittany just come. Brittany really fine man. Who yuh? A Pretty Ricky. A so yuh did ugly inna person. So when life done, yuh come back fi my friend. Cause a done, done life done when yuh travel pon bus, look so. So, weh yuh mean, weh yuh mean travel pon bus? A normal, mi a normal Rasta man, mi nuh, yuh know mi nuh too fussy. Yuh know how it go. So yuh can't deal wid mi so. So weh Brittany deh? She nuh deh here. Weh yuh mean she nuh deh here? Weh mi hear seh she a down yah she deh? One thing wid dem people, dem can chat. How yuh find exactly weh mi live? Nuh worry bout dat, man. Mi know seh a yah so she deh, man. A she mi come to, cause, yuh see mi, a mi sistren from a long time, and mi love her same way. Yuh see mi, and mi know seh mi do some mess up thing inna life still, and it a come back pon I and I, yuh know how it go. But a she mi come for. So anyways, if she nuh deh here now, when she come, just tell her seh mi did come fi see her, yuh hear? Alright, I and I. Tek a bus and gwaan back a country. Yeah man, just easy yuhself, man. Mi nah go back up. A down yah mi deh. Which part down yah deh? Nuh worry bout dat, man. A just, mi down yah, man, fi a while, man. Yuh know how it go. And mi nah too. Oh, so, Brittany! A yuh mi come find. Oh! So, weh yuh can deal wid mi so? That is my cousin. That is my cousin. Brittany. Alright. Come out, a wah happen? Jah know, Brittany, just mi just talk to yuh, yuh know. If yuh a come talk to mi, talk to mi, yuh know, cause mi nuh like excitement inna mi place, yuh know. Mi nuh inna no argument. Brittany, just gi mi a chance, man, and don't mek dat serpent attack come between mi, man. Just beg yuh, please. Hurry up and come talk to dat sitten yah, yuh know, cause done life done pon it mek yuh reach yah, yuh know. Cause yuh nuh have no likkle ambition neither. Brittany, can travel so pon bus. Brittany, just gi mi a talk, cause yuh seh if I never want him, I box down dat girl dat, yuh know. Hey, hey, nuh bodda come deal wid mi cousin so. Come go in. Gwaan in, man, mek mi deal wid dat junk yah. Gwaan wid dem two. Gwaan out wid it. Yuh see? A dem a disrespect yuh come down yah so for? Eh? How yuh even know seh mi down here? Wah yuh come yah for? Hmm? Brittany, a dem a disrespect yuh come down yah so for? When yuh did up pon mi yard, dem a seh yuh never reach here, yuh never come a even none a mi family place, and nobody deal wid yuh so, yuh know. How yuh even know seh mi deh yah? I mean, how mi know seh yuh down yah, Brittany? Brittany, mi know seh yuh down yah so yuh deh, cause somebody tell mi, mi get it from good, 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 good source seh yuh down yah so yuh deh. And mi come fi yuh, mi come fi talk to yuh. Mi just want fi just fix things and try and see if we can work it out. Mi understand seh mi messed up and mi did a do some things, but mi go pon a trad other day fi one 2 weeks, Brittany, mi nah tell no lie. And mi realize inna miself seh, yo, mi mess up, and mi mess up big time. And mi want fi fix it. Mi really want fi fix it, Brittany. Brittany, mi love yuh, yuh know. And mi come to a realization seh, yuh a good woman. It is just deh dat yuh have some things weh yuh need fi work pon, and mi have some things weh mi need fi work pon too. But we can fix this, Brittany. Brittany, please, mi a beg yuh. Just mek we try and see if we can work this out. Mi a, look how mi a, mi just nuh happy. Mi nuh happy a yard. Mi nuh happy, mi stress out. Oh, so yuh just a come to di realization seh mi did a good somebody, hmm? How yuh look so, how yuh pop down? So di woman weh yuh lef mi fah, it look like she strip yuh. She strip yuh down to nothing, 'cause all yuh marina, how yuh tear up. Yuh never used to look so. All yuh hair yuh used to line up properly. Weh di Mark X deh? A so yuh really come pon bus from Mandeville? A who coulda pick yuh up? Brittany, please, nuh bother go deh so. Mi just a, listen now. Di car, mi end up haffi did sell di car, 'cause mi did run up inna some problem and something. Mi end up haffi sell di car. Right now, mi all sell all di fridge recently. But mi good yah now still, and mi just want fi just work out things. We can buy back a car. We can work together and buy back a car. Like how yuh did a work and mi never did a work and we bring di money together. We can. We? There is no more we. See yuh fall pon yuh face, yuh memba bout we. There is no, move out a mi way, no man. Move, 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 move. Brittany, please, Brittany, mi just a beg. Watch out now, Brittany. Just, Brittany, please, mi a beg yuh a chance. Just stop foolishness, Brittany. Brittany. Go down back a Mandeville, move. A di last straw dis. Yuh know seh from mi deh yah people never hear mi mouth. But mi never tell dem fi come up yah, yuh know. Mi never tell dem fi come up yah. A nuh like seh a mi cause it. Hear wah yuh a go do. Yuh need fi get di place from di man. Mi nuh love excitement. Mi nuh love dem deh something deh. If when yuh come from work a evening time or night time and it's too late, yuh can come fi yuh dinner, or mi drop off yuh, tell mi weh yuh key deh, mi drop off yuh dinner and mek sure yuh alright, lef yuh breakfast, 'cause yuh done a mi family and mi love yuh. But certain things mi cyaan tolerate inna mi place. Yuh a work good while now and mek sure yuh nuh tek no money from yuh. Fi yuh must have a likkle thing save up weh yuh can get di place to stay. So a dat wi a go do now. Wi haffi go pack up yuh things dem, and mi call Jutta and ask mi if di place still up fi rent, and yuh get it and go. But mi just start work and nuh like seh mi work up enough money yet. And a nuh my fault fi di argument cause likkle while. Yuh know seh mi a peaceful person. Well, yuh still a work a while, and yuh must have a likkle money put on. So mi wi mek yuh up wid di money, and yuh go over deh. Yuh understand? Mi cyaan do no better fi yuh right now. But mi cyaan tek di embarrassment, mi cyaan tek di excitement inna mi place. Mi nuh want it here. Mi love yuh to mi heart, but yuh haffi go leave. A true still, yuh know, 'cause see him all come find out weh mi live and mi cyaan bother wid di excitement and something. Mi thank yuh fi every likkle thing. Yuh a one real cousin, yuh know. Dat's why mi haffi love yuh so. Thank yuh. So hear wah, mi a go give yuh di man number and yuh call him and hear wah him have fi seh. And wi tek it from deh so, yuh hear? Thank yuh. Mi a go fi di phone, yuh hear? Alright. Mi give yuh di phone, mek yuh put in. So yuh come from work so early? One piece a war pop up deh, one man come ketch him woman wid one next man. Hey! Mi come fi get di likkle mix up, but true mi come and go see di likkle dutty bwoy. Him up stir mi spirit. So yuh boss tell yuh fi close di place? Mi haffi close di place 'cause all police get involved. Oh, alright then, see it yah. So when yuh ready, yuh just call him, talk to him, yuh hear? Alright, so mi a just go outside go call him, 'cause phone nuh too pick up in here. Alright. Alright. Hello, Jutta? Hello, Mister Jutta? Amanda cousin. Amanda cousin, yuh remember mi? Oh, yeah. Wah gwaan? Yuh did still have di house a rent? Yeah, man, mi still have di room a rent. Yuh lucky, yuh know, 'cause mi never rent one youth it, yuh know. Oh, God. Thank God. Okay, so, exactly where is the house? Amanda know where fi find mi, man. Just mek she carry, man. Alright then. Thanks much. Yeah, man. Alright. Manda! Mi get through. So wah him seh? Him seh yuh know weh di house deh, so yuh will show mi. Alright, if yuh ready now, mi go mek yuh look pon di place. Come then. Yuh nah carry yuh things, yuh just a go look pon it? Mi just a go walk wid mi likkle bag and look pon it, man. Alright. Mi know seh wi haffi walk wid di likkle bag, man. Come. Judah Rhyme. Oh. Di house look nice, eh? Yeah, nice place, man. Come in, man. Yeah, sit down. Good evening. Yuh mi girlfriend, yuh know. Alright. Basically, a mi and mi daughter deh, but she stay a college, and sometimes she come over here, yuh see mi? And di side room a fi her, so yuh a control di next part. So yuh know, $25,000 a month. 25,000? Yeah. So mi a get mi own kitchen and bathroom? Wi haffi go share di bathroom and share di kitchen, yuh see mi? Yuh done know seh a mi alone deh. Mi always deh yah sometime. Nuff a yuh share, yuh done know. See yuh come back right back round. Yuh see, mi and yuh fi a talk, yuh know, man. Hey! Di girl come bout di place, rent di place. Yeah, place mi a deal wid now. Mi waan go show yuh yuh room. Yeah, mi waan see wah mi a get fi 25,000. Oh, yeah, alright, from here so. Eh, mi call if anything. Alright then. Alright. Alright. A mi daughter room dis still now, but when she come, she can just kick it back wid mi in deh, so yuh see mi? Mi hold all di chair more time. So a really dis fi di 25,000? Look here, a Negril dis, yuh know. A lucky mi nuh tell yuh 50,000. A bare 40 and 45 and 50,000 a fi rent down here. And mi seh, true a mi alone deh and it kinda boring, mi a gi yuh a bly. Weh yuh a seh? 25, a lucky yuh lucky seh a yuh. Alright, alright, mi will tek yuh place. So how di rent go now? A $50,000, yuh know. $25,000 fi di rent, 25 fi deposit, yuh see mi? So yuh gi mi weh yuh can gi mi. Well, mi nuh too have nothing pon mi right now. 'Cause yuh know seh it's a rush movement mi deh pon. So, month end when mi get pay, mi will mek yuh get yuh ting, alright? At least dat, man. Yeah, man, so mi a just go fi mi tings and... Yeah, man, do wah yuh a do, man. Clean up di place and do wah yuh a do. Yuh see mi? Yeah, man, alright. Evening, Mister Victor. Look here, come here then. Yuh couldn't mek mi just open di door good? Just sit down and see wah mi talk. Alright, a 2 month now yuh deh here, and yuh don't gi mi no rent. So mi nuh know wah a gwaan. Tell mi a wah a gwaan. This is not even the right time fi yuh attack mi bout money. Mi tired and a come in from work. Mek mi gi yuh a rundown now. My boss, him claim seh di bar short. Him check stock and di bar short, so him don't pay mi my money yet. So until mi get paid, then that is when you can get paid. Yuh a deal wid mi so hard. Yuh come a deal wid mi so too. Man, yuh must can work out something, man. Dat mi did a tell yuh inna di first part, but yuh a run, run up wid yuh friend like, and a mek she a run inna yuh ears. She never tell mi nothing, man, but mi never too feel nothing at di time. Mi feel something now. Yo, go and nice up yuhself, man. Mi bring yuh out. Mi like di sound of dat, yuh see? Ready. So where are we going now? Mi waan go pon di beach, man. morning. Good morning. Hi. Yuh alright? Why yuh face a glow so, wah happen? Lord Jesus, man, cho. Today a mi day off, a that's why. Life grow wid yuh over so. Good treatment, massa, good treatment. I don't know if I need to tell yuh, but good treatment. Tell mi, yuh know yuh can tell mi anything. Yuh know di likkle piece a Rasta man. Wah happen wid yuh and Jetta now? Mi cyaan afford fi pay di rent, so mi haffi squeeze out it. Wah yuh mean squeeze out it? When night mi a go in and him stop mi from work and ask mi fi di rent. So mi seh to him seh, mi nuh have dem deh money now fi pay yuh. Things lead to things and things lead to things. Him look pon mi and seh to mi seh, alright, mek wi go out, go have a drink. A Jetta lock off yuh body. After yuh behave so bout him, man. But mi nuh want him, yuh know seh desperate time call fi desperate measures. So mi haffi, cause mi cyaan afford di rent. Yuh can afford it. Yuh can more afford it. Mi tell yuh seh wi help yuh pay rent and yuh a work 15 grand a week. A man yuh love, yuh did really rate him man for a long time. Mi never like him. Mi never like him, but mi haffi squeeze out him money. Yuh see yuh face? That's why Ricky a run up and down back here like madman now. All, if yuh happy, yuh stay deh and yuh stay inna it. But careful weh yuh a do. And nuh play wid people feelings certain way, cause a good somebody. A him fi know wah him want outta life, yuh know, cause mi know wah mi want outta life, so a him fi know wah him want. Lucky. Yuh mean, yuh know seh sometime, mek mi tell unu sometime now. Sometime man do woman something and yuh seh man wicked. Mi nah promote violence and abuse, but some a unu know seh some a unu really did deserve fi get lick inna unu face. Yeah. Then look how Ricky treat mi. So any man weh come after Ricky, dem just haffi pay di consequence. Everybody and Ricky a nuh di same. Careful how yuh ramp wid man and play wid dem feelings, cause when dem lick out unu teeth and put unu back pon di road, yuh a go hear seh man wicked and man dis and dat, but sometime unu di woman nuh know weh unu nuh, weh mi fi seh now? Weh unu want outta life really? If unu don't want di man dem, leave dem alone. Mek dem gwaan. Yuh go deh fi rent di place and work, tek di place and rent it and do weh yuh a do. Yuh nuh need fi go deh wid di man bout squeeze out. Yuh do, weh yuh a do wid di money? Mi nuh must save mi money, mi a try put mi money to good use so mi can build mi own a place so no man nuh haffi have nothing over mi again. Okay. Then suppose mi can build a one nice place and tek yuh outta dis place. No, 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 nuh worry bout mi. Mi alright, mi know weh mi want. And that's why. A rent mi a pay yah so. And very soon I shall be coming out yah so. Yuh realize I nuh see no man going and coming, going and coming. A just mi, cause mi know weh mi did come for. Mi come fi work and mek money and help out mi people dem inna country and build a piece a place down deh fi lay mi head. Mi alright weh mi deh now. Some people a run round too much hype life. That's why certain things reach dem. Yuh haffi start from yah so until yuh reach a di top. Mi never born wid gold spoon. So weh yuh a try fi tell mi seh? If mi get one likkle opportunity, mi nuh fi tek it, that's why yuh nuh have no man. Tek it then. Yuh too picky picky. Okay. Yuh a foul. Okay. I wish yuh di best. Nuh deal wid mi so strong, man. Yuh know seh yuh a mi cousin and mi, that's why mi nuh love tell yuh certain things, yuh know. Cause yuh gwaan like seh mi a di bad person too much. Cause yuh know mi a go tell yuh di truth. A nuh di truth. Yuh cyaan deal wid a person so if yuh nuh want dem, yuh mek dem stay. Well, mi will see if mi can love him, but right now, Ricky, how Ricky do mi, mi haffi just gwaan bounce wid any likkle man weh mi find. Maybe him a mi rebound, who to tell? Rebound. Yuh too miserable, man, so yuh deh pon differently. Deh pon nothing. Yuh nah go a road today? Every day mi fi get up go a road. Mi nuh waan go a no road. Mi work, and when mi work, mi come in. Pon weekend time, mi buy mi likkle grocery, and yuh will see mi yah. Cause Embassy a call centre mi work. Mi tired, it draining. Today a Sunday, then a bartender what mi do when mi come in all 12, 11, 12 o'clock a night time? Road race a gwaan today, man. Mek wi go watch two car turn over and ting and ting and ting. Yuh used to it, mi nuh used to it. Yuh gwaan go do weh yuh a do, mi rest. And every time yuh feel love road, certain time yuh go a road, go buck up inna some sitten and some sitten yuh never want it fi happen. Yuh just did di place at di wrong time, and dat nah go ketch mi. Yuh gwaan. Yuh know yuh too boring. Yuh a go old quick, yuh. That's why mi stay forever young. Cause mi up to date. But yuh boring. Yuh very boring. So yuh really nah come? No, yuh gwaan, man. Gwaan and run race. I wish yuh di best. Worrying. Mi pray fi yuh. Stay safe pon di road. Mi will pray fi yuh find a man. Yuh a pray fi mi safe a road race, mi a pray fi yuh find a man. Yuh hear? Pray on, beloved. Pray on. Worrying. Nah mek yuh come yah come put mi inna trouble and get mi inna. Can I get some money? Wah yuh mean by if mi can get some money? A so yuh deal wid things? How yuh mean? Den if yuh want woman, yuh nuh must have money fi gi mi? Man, come, gi mi money, man. Get some money from one man, but watch yah now. Mi a go round, go round. Mi soon get it, man, and mek yuh get some money, man. How every day yuh a work and yuh never can have money so? And bout yuh want woman? Man, dat cah unu nuh fi get no woman, cah unu broke. Yuh nuh have what it takes fi hold no woman, but yuh want woman, yuh nuh have no money. Man, what this man, this man a live inna house wid mi good, good, good. Mi waan do mi hair and mi waan do mi nails. A wah yuh tek dis ting fah? Mi a pretty gyal. Yuh tek a pretty gyal, yuh must spend pretty money. Party a keep and mi waan go out, mi haffi siddung inna house. Like seh mi cyaan go nowhere. Yuh think a COVID dis, yuh a put mi under lockdown? Man, gi mi money, man! No, no, no. Unu calm down. Yuh nuh see mi come? Calm down yuhself, man. Yuh know wah? Mi know two a unu fi talk. Look, man, mi a go pon di road. Mek sure yuh carry some money fi mi. Yeah, man. Calm down, man. Wah mek yuh a behave so? Come, siddung. Siddung, mek mi talk to yuh. Siddung. A so yuh over yah a treat him, man? Yuh cyaan deal wid situation so. So when him tek mi up put mi inna yah so fah? Him mama never raise him good fi mek him know seh when woman a go want things, and when woman want things, di man suppose to provide it. Yuh cyaan deal wid situation so. And di man neva move yuh inna him house, him rent yuh di place. If yuh did a pay yuh rent, yuh woulda haffi a wrap up wid di man. And if yuh did know seh yuh nuh want di man, yuh shoulda pay yuh rent and keep it strictly business. Den a who did tell yuh seh mi a wrap up wid him? Mi nuh gi him nothing more than so, yuh know. Di only time mi gi him likkle something a when mi drunk, come in well drunk from work, high like kite. Otherwise, him nah get nothing from mi when mi sober. Yuh nuh see him hardly bathe. And him so hairy hairy and nah clean up himself. If mi coulda put miself wid something like dat deh. How yuh did meet him, man? Yuh meet him just like how him stay now. Yuh meet him as a Rasta. If him a bathe, yuh sorry now. All yuh do, give him something inna di shower so dat mean him wi bathe. And if it nah work out, yuh lef him, man, cause either yuh a go kill him or him a go kill yuh, and mi nah go a nobody funeral go bawl. Yuh cyaan do things so. Yuh neva used to treat Ricky so when Ricky a disadvantage yuh. So how yuh waan come treat good, good man weh tek yuh in a care fi yuh, yuh nah pay no bills, nothing at all. Yuh cyaan deal wid situation so. So yuh either pay yuh rent or either lef, rent somewhere else, or yuh galang back a country. Cause yuh a treat him man like him nuh have no feelings. Yuh cyaan do things so. Well, if him neva put argument to mi, him wouldn't ketch so far, so him haffi suck salt through wooden spoon. Pay di consequences a him own actions. Mi nuh business wid him. Anything weh happen to him, happen to him. Yuh hear wah mi seh already? Mi done talk. Him lucky. Yuh cyaan seh mi never tell yuh. A go mi a go, mi just need go check fi yuh. Cause mi nuh love yuh excitement. Mi nuh feel dat spend a next minute. Mi nuh love yuh excitement and di whole heap a vulgarness wid yuh. Yuh nah gwaan good. Yuh a come from nothing at all and come a gwaan like yuh a princess. Yuh a princess? Yuh nuh have nothing a country? Yuh come look. That's why God nuh tek some man out a poor life. Cause him see weh unu a go become. Yuh a do mi so wicked. A mi a yuh cousin. Along, yuh miserable too much and love sorry fi man. Rita, mi really nuh like wah a gwaan over so. Yuh see, if unu nah work out, unu lef one another. Cause mi cyaan afford fi either yuh kill him or she kill yuh. Mi nah go kill her, yuh know. Yuh know seh a so, a true mi love her, man. Yuh know seh a so woman gwaan already. And dem cyaan get di money. Yuh see mi? Mi nuh business wid unu relationship, yuh know. Cause a done mi cousin and mi love her. And mi nah try fight out unu ting. But if unu see seh unu nah work, unu go unu separate ways. Cause unu have toxic. Unu cyaan live so, and worst of all, di daughter go and come, yuh cyaan mek him see unu a live so inna di place. Yuh haffi set example. So if unu nah work, unu just go unu separate ways, man. Mi nuh like dat. Yuh gwaan, yuh know. Cause through mi and yuh cousin deh now, yuh a come. Memba seh when mi a look yuh, yuh know, yuh never fi inna a vow, yuh know. So nuh bodda try mash up wi ting now, man. Just mek it flow, man. Alright. Okay, Jota, yuh cyaan seh mi never warn yuh, yuh know. But unu need fi do better. And none a unu nah tek no telling. And mi cyaan do nothing else bout it. So if unu waan tan inna it, unu tan inna it. Unu a go learn fi unuself. Either good or bad way. Mi gone. Come on. Wah gwaan, babe? Weh yuh come yah so fah? Mi nuh mek business wid pleasure, yuh know, baby. Gwaan a yuh yard, man. Yuh a deal wid man so? Look yah, man, come over yah so. Yuh know seh is a lunch mi did waan buy yuh. Cause mi eat a piece a food pon di road and mi a pass yah so, mi seh mi a stop and gi yuh a lunch and den mi move on. How yuh a move so, yute? So mek yuh never gi mi di money from before mi lef di yard. Yuh haffi come a mi workplace come show up. But yuh nuff so. As a matter of fact, gi mi money, man. Gi mi money nuh, man. Daddy? Wah gwaan, mi daughter? Mi deh yah. Yuh know seh money weh yuh did gi mi, it finish though, and mi run out. So mi a ask if yuh can send some money to mi, please. Jah know, star. Yuh know seh mi just use di last money weh mi have. But Daddy, mi run out of. If yuh did a call mi likkle bit, like a 10 minutes before. Jah know, yute. But Daddy, Daddy, mi run out a grocery pon di dorm, yuh know, mi need food. Mi nuh have no grocery, mi nuh have nothing fi look bout fi eat. But watch yah now. By likkle more or tomorrow, man. By tomorrow, mi sort out something fi yuh and send it. Daddy, mek sure yuh know, memba seh a college dis. Mi know, man, mi know, man. But by likkle more or tomorrow, mi a call yuh, man. Yuh know seh mi nah lef yuh so already. Alright. Alright. So put mi bout breakfast fi mi. Dis look like breakfast? So what? Stove deh deh, everything deh deh, what? Stove deh deh, everything deh deh, yuh nuh have hand, yuh hand did lef up pon di mother? Mi and yuh inna one relationship, yuh know. So when mi go pon di road and look likkle things and gather weh mi a gather and come in, mi expect seh yuh fi look bout something fi mi. Look bout something fi who? What liberty taking coulda come through carelessness? Hear what, yuh see how mi, yuh see same like how mi look bout something fi myself, yuh can look bout something fi yuhself. Yuh come a talk bout relationship. Before yuh go trim yuh hair, di whole a yuh hair dem pon yuh head and pon yuh face. Yuh a talk bout, go clean up yuhself. Idiot. Look here. Mi a Rasta, yuh know. Alright, matter of fact, mi deal wid weh mi waan deal wid. Mi deal wid my thing, and yuh deal wid your thing. So yuh know what? Dat good, man. Mi go pon di road go grab something fi miself. And mi waan fi mek yuh know seh mi daughter a come from college today. She a come home. So, but nuh worry yuhself, man. Afternoon. After, hey, oi, oi, oi. Yuh cyaan just walk in and when yuh see mi a wipe. Why yuh never stand up outside and wait until yuh see it dry? Sorry, mi never realize. So mi come in and mi tired and di sun hot outside. Mi just a walk and mi nah, I'm sorry, I'm very tired. Oi, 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 yuh still a go in. Yuh deh? Mi seh go back out a door. Yuh can come back in now. Yuh stand up inna di sun. Wah gwaan, babes? Yuh alright? No, mi nuh alright. Di likkle pickney weh yuh have round deh so, a daughter? A daughter dat? She nuh have no manners. Yuh know seh mi a wipe dis morning and she step right in, not even fi seh likkle good morning. No likkle common courtesy she nuh have bout her. Eh? A so yuh grow yuh pickney? A what kinda style a growing pickney dat? No, man. Yuh, so dem likkle college gwaan, gyal a gwaan. When dem go a college and come back, dem feel like seh dem has all dat. But mi go talk to her fi yuh. Yuh try teach her manners, cah mi nuh want nobody come disrespect mi inna dis. Don't worry yuhself, man. Mi deal wid dat. Yuh try do dat. Hello, listen to mi. Yuh see di lady out deh so? A yuh stepmother. Yuh hear? So mi want when yuh come in here, yuh have manners to her. Yuh understand mi? Mi want yuh just listen weh she seh. She seh dis morning yuh a come in and yuh a walk past, yuh not even seh morning, yuh a walk in a di wet up. But Daddy, mi nuh want hear it. But mi nuh want hear no but. She seh yuh walk past and yuh not even have no manners. Mi know yuh stay already. Daddy. Mi nuh want hear nothing. Cause mi know how, mi nuh want hear it. Cause mi know how when unu go a college, unu come back, unu go like unu a woman. Yuh understand mi? Yeah, and a puff. Listen, just listen weh mi a seh. Know yuhself. Yuh hear mi seh? And a nuh yuh room dis, yuh know. A over, around here so she sleep. Mi know seh a yuh room. Around here so she sleep. And a yuh room again now. Daddy, mi want stay inna my room. Here so mi a stay. And see a bed here around here so. Yeah? See a bed here around here so. And mi nuh want fi talk to yuh again. But Daddy, every minute, but Daddy, mi don't want hear it. Yuh hear mi seh? Just sleep around here so and mek she stay around here so. Mi stay inna a chair. And that's it. Babes, come in now. Yuh nuh see mi a sleep, yuh come turn on di big old bright light pon mi. And then come a come, man, go yuh bed, man. Yuh come a so side a mi fah? Go back. It's cool, man. Remember seh mi a eat salt, yuh know. Yuh a eat salt? Yuh a eat salt? So yuh want something? Alright. See di remedy yah. And if a man him five daughters, put dem at work. Oi, oi! Morning. A mi and yuh sleep? Yuh not even seh good morning to mi. Yuh know seh a my place dis now. So yuh must have manners and respect to mi. I'm your stepmother. Good morning. So if mi never tell yuh fi seh morning, yuh wouldn't seh morning. Hey, girl, come here. Yo, yo. Yo, yo, listen to mi now, man. Yuh gone too far now, yuh know. Yuh know seh a my fault. A my fault, yuh know. Mi let yuh fi do all a di foolishness dem weh yuh a do to mi. Mek yuh treat mi bad and one bag a something. But yuh know seh a your time now. Yuh haffi go just pack up and leave out a mi place. Lef out a wah? Lef out a wah? Yuh cyaan tek mi out a dis before seh mi call rent board. But yuh waan tek mi out a dis. Yuh have place yah? Rent board. Yuh have sense? Look like seh a mi and yuh build dis. A mi and yuh build dis. It's true mi nuh waan haffi do yuh nothing, yuh girl. Yuh gone too far now. Yuh treat mi bad and do all weh yuh waan do. And now yuh come fi kill off mi daughter. Mi nuh work so. Yuh know wah? Eat dat. Tek yuh things dem, come out a mi place. Yuh hear mi seh? Well, mi nah come out, cause mi nah know weh fi go, and mi nah come out. Mi work my way into dis, and mi not coming out! Look here. Mi never lick a woman yet, and mi nuh intend to. Yuh hear mi seh? So, yuh know wah? Just peacefully lef out a mi place. Yuh hear mi a tell yuh? Alright, alright, mi will come out, yuh know. But yuh see, yuh and yuh daughter, it two a unu ugly alike, it two a unu lazy alike, it two a unu nasty alike. She a go carry man pon yuh in yah, or yuh a go carry one next woman and dem a go do worse than mi. Watch and see. She nuh know fi cook, wash and clean. Man a go carry her back come hand to yuh. But don't touch mi! Come out, come out a mi way. Ugly idiot. So, mi daughter, mi sorry, yuh hear? From di bottom a mi heart. Mi know seh yuh tell mi seh all a dem ting yah a go gwaan, yuh know. Mi shoulda listen, yuh see mi? Mi sorry, mi sorry, mi sorry, mi sorry. Yuh hear? And mi nah mek dem ting yah happen to yuh again. Spread up yuh bed and clean up yuh place, yuh hear? Yes, Daddy. Ricky! Oh, wait, wah yuh a do? Wah yuh a do? Wah yuh a push mi off fah? Mi come back home. Wah yuh mean yuh come back home to mi? Dat mi tek time talk. Yuh try tek time talk. Mi woman. A mi a yuh wife. Yeah, yeah, mi wah? Yuh a idiot. Yuh better yuh tek time talk. Mi woman inna mi house a sleep yah now. Yuh cyaan do dat. Why yuh never come when mi come down di other day? No, but yuh mek yuh big head friend turn yuh inna idiot. Yuh mek yuh big head friend a control yuh. A fool yuh tek mi fah? Eh? Wah yuh tek mi fah? A nuh mi friend, a mi cousin. Besides, a nuh she, she never have nothing fi do wid it. Just listen, listen. Mi find somebody else on mi way coming up, and she inna di house yah now. She beat out, and mi out yah so just go tie up mi goat a while ago, and mi a easy miself. Nuh bother wid it. Yuh lose yuh chance. Yuh lose yuh chance. Why yuh never come when mi come? Ricky, yuh cyaan tell mi seh woman inna house, and mi and yuh deh fi 7 year, and anytime mi waan come back inna dis, mi can come back inna dis, and yuh cyaan stop mi. So mek mi go inna dis. Go inna wah? Eh? Yuh a idiot or wah? Do not bother wid it. A better mi bun up wid yuh and her inna it. Yuh better gwaan down deh so, yuh hear? Gwaan weh yuh a go. Better mi know yuh a sleep, yuh hear? Mi know yuh a sleep. Thank you guys for watching. Today is a very special day. Today is Popeye's birthday. So we want to say happy birthday to the boss. And we know now and then you guys might send contribution for the team in terms of to help with transportation and different means. But today I'm saying that if you guys want to send a contribution for a specific actor or a specific actress, mek we know, man, 'cause yuh done know dem a put in some work too. And yuh know, today a Popeye birthday, so if you guys want to send a contribution fi di boss birthday, mek we know. So for those persons that have been sending in contribution in terms of equipment, thank you very much. As mi seh, we get a brand new camera, we get laptop, we get drone. Thank you guys. We get a camera bag too. So those little things help the production to grow. So I am saying if there are other persons out there that have a camera, have a camera bag, have a tripod, a light, whatever, a microphone, link us up on Instagram, Richard Brown Films, and mek mi know seh yuh waan send mi something, man, 'cause we do appreciate when you guys contribute. Also, what's some of the other things I want to touch upon? Oh, this weekend, this Sunday is coming up is Lexi's funeral, so yuh done know mi, along with a few other team members, a go hop over to the funeral and show we support, 'cause yuh done know seh a great actress has passed off, and yuh done know we feel it to fi know seh, bwoy, she had so much potential and she nuh live the fullest of her potential. So big up to everybody. Thank you guys for all the love and support that you have been giving us. Before mi lef, mi waan fi mek unu know seh this Thursday on TVJ, 9 o'clock, they're going to feature one of our short film on there. So you guys go and show your support, 'cause yuh done know that's another stepping stone, and we love the fact that they can highlight us and show us, bwoy, we are putting in some good work. So continue to support what we do. Big up unu self.